Ахэм ятамыгъэ нафэ, Сымышӏахэу тшӏагъэ. ӏапэр шӏагъоу ошӏы, Ар араушъэфы. Ахэм шӏур къышъуахы, Шӏуфэс сэлам фабэ. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Хэт щыщха адэ фиксикхэр, Ар шъэф ушъэф тишъэф. Мэкъэшӏ. Мыр сянэ ицӏыкӏугъом исурэт ары. Ар зэрэшхэныр. Яцӏыкӏугъом ны-тыхэр зэкӏэ чэфых, ау ины зыхъукӏэ чэфынчъэу ыкӏи зэщыгъоу мэхъу. О, адэ мыр сыд? Джамбыр цӏыкӏум иорэд. Мышъомыл гор. Джамбырыум фэгъэхьыгъэри мышъомылэп ар, сэ къысфэгъэхьыгъэм фэд. Адэ тежъугъэдэӏуба? Ащ дакӏоуи тыкъэшъон. Сыдэущтэу ащ уедэӏущта? Мыщ фэдэу ара? Зыгорэкӏэ ар плеерым дэпкон фаемэ. Дэфэщтэп, мыщ тетхагъ. Мэкъэгъэӏу пластинк. Зэрэхъурэмкӏэ мэкъэшӏ плеер ищыкӏагъ. Сыд пӏуи? Тыжъугъакӏу Дедус дэжь. Дедус, тыфай Джамбырыу цӏыкӏум иорэд тедэӏунэу. Тэ тищыкӏагъ плеер мэкъэгъэшӏ пластинкэм пай. Къызгурыӏуагъ. Шъуищыкӏагъ шъо мэкъэшӏ. Мэкъэшӏыр Ар ижъырэ ӏэмэ-псымэу пластинкэм тетхэгъэ макъэр къэзытырэр ары. Мэкъэшӏыр хэбгъэнэным пае къопсымкӏэ пружинэр бгъэпсын фае. Пружинэм мастэр зытырагъэуцокӏэ пластинкэр къырещэкӏы. Мастэр пластинкэм щыцӏалъэ зыхъукӏэ мэкӏэ-мэкӏэжъыеу мэкӏэзэз. А кӏэзэз макъэхэр пластинкэ шъо пӏуакӏэм зынэсхэкӏэ мэкъамэ мэхъу. Мэкъэшӏым итрубэшхо мэкъамэр къегъэины. Ащ къыхэкӏэу тэри макъэр е орэдыр зэхэтэхы. Гъэшӏэгъон дэдэр, мэкъэшӏым электромотори, фэшъхьафрэ электроники хэтэп. Пластинкэм тетхэгъэ орэдыр зэхытигъэхыным паекӏэ ащ ищыкӏэгъахэп электричествэ. Мэкъэшӏыр агъэпсырэ ӏэмэ-псым. Сыгу къэкӏыжьыгъ, ижъырэ мэкъэшӏ Димэкъо Димэ ятэ икабинет чӏэт. Ары, тыжъугъачъ. Хьэ, адэ тхьауегъэпсэур. Тыдэ щыӏа мыщ ихэгъэналъэ? Хэгъэналъэп мыщ, ыкъопс бгъэчэрэгъун фаер. Джы тегъэуцу а пкъыгъор пластинкэм. Къыӏорэп. А, адэ мастэ пылъэп. Тыдэ къитхыщта адэ джар? Тшӏыщт, къэбгъотыщта гъучӏынэ цӏыкӏу? Мыщ фэда? Дэгъу дэд. Верта, укъыддеӏэщта? Адэ? Шъунэхэм шъуафэсакъ. Тырищ! ӏоф ешӏэ! Джамбырыур къыхэзыгъ, джы ар хэлъэп, ехъурэп, ӏофи дэлъи фэшӏэжьрэп. Джамбырыур цӏыкӏу дэди, къэшъуубыти зэ къыхэшъ, зэкӏэ дунаим щэкъути, джамбырыур хэмытмэ. Дытыр шӏэгъо дэдагъ, ау зыгорэм щыкӏыкӏыкӏ, итӏагъэу ар джэдэжъым псы шӏоим пэкӏэхагъ. Зытӏу-щы-плӏы тфы-хы-блы, джамбырыур къыхэзыгъ, джы ар хэлъэп, ехъурэп, ӏофи дэлъи фэшӏэжьрэп. Джамбырыур цӏыкӏу дэди, къэшъуубыти зэ къыхэшъ, зэкӏэ дунаим щэкъути, джамбырыур хэмытмэ. Джамбырыур цӏыкӏу дэди, къэшъуубыти зэ къыхэшъ, зэкӏэ дунаим щэкъути, джамбырыур хэмытмэ. Димыкъо Дим, сыда мыщ щыхъурэр? Мэкъэшӏым къеӏо! Мэкъэшӏми? Ар къутагъэба? Тэ ар! Хьау, сэ ар сшӏыжьыгъэ! Шъыпкъэуи? Сыдэу кӏэлэ ӏуш цӏыкӏу! Фэшъхьаф кӏэлэцӏыкӏухэм акъутэрэ зэкӏэри о ошӏыжьых. Зэхэоха джыри зэ а орэд цӏыкӏур къысфытелъхьэба? Сицӏыкӏугъом сэ ар лъэшэу сикӏэсагъ. Хэтыр сыдэу шӏагъо, ау зыгорэм къыӏуагъ тӏам. Итӏагъо а джэдэжъым зэфэдитӏоу къытефагъ. Зы, тӏу, щы, плӏы, тфы, хы, блы, джамбырыур къыхэзыгъ. Джы ар хэлъэп е хъурэп, ӏофи дэлъи